Tšau, juhu, pole ammu näinud tegelikult jah, 1 nädal ei küll videot ainult vahele. Eelmise üle-eelmine või see on nagu keeruline. Kistiliselt, kui see video olen mina näed, praegu on see pühapäev järgmine nädal. Jäin haigeks Itaalias, meil mingi viiruse taoline asi seal ja see Eestisse tagasi tulemine oli lihtsalt väga põnev, sest et mul oli lend kell 6 hommikul, aga asjaolude sunnil ma pidin kell 1 öösel juba lennujaama minema. Aga kui ma lennujaama jõudsin, siis selgus, et lennujaam on kinni ja avatakse alles kell 4 hommikul, nii et ma ootasin lennujaama ees paar tundi ja lugesin. Ja siis ma läksin lennujaama ja siis ma sain lennu peale. Aga ma ei maganud mitte ühelgi lennul, sest ma olin kogu aeg sellest kõige äärmises istme peale ja seal oli nii ebamugav. Ja kogu aeg kõik tahtsid mõnes mööda käia ka ja siis ma lihtsalt mingi... Aga ei, see on hea lugu, pluss ma jõudsin koju, nii et kõik on ok. Tere tulemast tagasi siia kuulama, kuidas ma ennast absoluutselt liiga palju expose'in. Ma arvan, et probleem on selles, et ma lihtsalt mind nagu selles mõttes genuinely huvitav, mulle lihtsalt tõsiselt meeldib rääkida. Mulle meeldib see protsess nii väga, et ma ei mõtle nagu liiga palju selle peale, et ma nagu panen selle välja, teised inimesed saavad seda päriselt näha. Ja ma nagu ei teadvusta seda väga endale ja siis mul sellepärast võib-olla ei ole... Ma tahaksin öelda, et pole nagu erilist filtrit, aga mul pole mitte mingit filtrit. Aga ei, ma arvan, et see on okei. Ja ongi lõbus. Aga ma olen Eestis tagasi ja just oli jaanipäev, mille mina veetsin Itaalias. Ma panen siia ühe klipi, mis on nagu... Me olime 23. siis... On see jaanilaupäeval olime sellisel Itaalia peol ja see oli lihtsalt nii äge ja nii cool. Ma olin seal tegelikult juba haige, aga DJ oli ju head lood mängisid. See oli see, et ma pidin nagu istuma siis, kui vähegi võimalik ja kohe, kui hea lugu tuli, siis ma pidin uuesti kiiresti tantsi minema, siis mul hakkas paha, siis ma pidin uuesti istuma. Siuke lõbus vaheldus. Ma räägin lihtsalt eelpoolsid peas. Ma mõtlesin, et kuidagi nagu vaikne on kõik. Eestis on huvitav. See on veits siuke tagasi reaalsusesse tulek ja ma olen nii tohutult õnnelik, et ma olen õppinud ennast jälgima ja endaga hakkama saama piisavalt palju, et isegi kui mul on rasked hetked, siis ma tean, et mul on tegelikult ultimately kõik okei. On selles mõttes kontrolli all, kuna ma olen käinud kõige hullemates kohtades, siis ma tean ennast ja ma tean, et sealt on võimalik välja tulla ja ma tean, et nagu ma saan endaga hakkama. Üle soolatakse siis, kui sa oled armunud, aga mis siis, kui sa üle pipardad, siis oled lihtsalt vihane või? Mu järgnevad, vähemalt ma loodan 2 nädalat, saavad olema täpselt sellised nagu täna, mis on see, et kell on 19:50. Ma olen oma toad ära koristanud. Mul on mu soojad sushid jalas. Ma hakkan kohe mediteerima, venitama. Siis mul on raamat. Ma olen praegu hetkel Daisy Jones and the Six, mis saab mul vist kohe läbi. Ja siis ma magan nagu freaking vara. See on mu ideaalne õhturutiin lihtsalt. Ma tunnen, et ma olen täiega hakanud armastama eestlane olemist. Ma käisin poes. Ma sõin rukkileiba 2 nädalat Itaalias, kuigi ausalt, ma nagu freaking armastan leiba kogu aeg ja ma tegin suppi. Mul on väga kuidagi sügisevaik täna. Sorry, kui see kedagi offendib. Mul on nagu siuke sisemine sügis, kui ma seda oskan nüüd õigesti väljendada, aga mu sees toimub hetkel siuke sügis/talv veits, ma arvan. Ja tegelikult veel on sügis, ma arvan, et see talv alles tuleb. Siis hakkab jälle kevad pihta ja ma olen tõesti hakanud nagu eestlaseks olemist armastama siukest meie traditsioone või nagu mingit sügavamat olemust ja just rõhk sellele, et nagu seda sügavamat olemust. Mitte, et meil nagu muidu selle põhilise osaga ka midagi nagu suurt nagu viga oleks. Arvan, selles pealmises kihis on meil praegu lihtsalt hästi palju nagu sellist valu. Me oleme nii palju läbi elanud, nii et see on arusaadav ja mõistetav, aga lihtsalt võib-olla nooremale generatsioonide, see vanemate generatsioonide valu, see tundub väga mingit pidi ebaatraktiivne. Samas sellepärast me oleme ka õppinud ennast nagu rohkem reguleerima või seda emotsionaalset awarenessi on meis hästi palju rohkem, mis on super tore iseenesest. Aga lihtsalt see põhimõte, et nagu kui me mõtleme nagu eestlase kui inimese peale, siis me võtame selle nagu vanema inimese peale, kellel on palju, kes on palju läbi elanud ja kes ei ole tegelikult oma emotsionaalse seisukorraga tegelenud, sest et on üles kasvanud keerulistes oludes. See on alati arusaadav ja mõistetav, kui inimene on selline nagu ta on, see on lihtsalt täiega kurb minu jaoks. Lihtsalt see potentsiaalsus seal, nagu see teadmine, et see inimene saaks tunda ennast hoopis teistmoodi ja mul on nii kahju, et ei ole leidnud seda teed sinna. Aga lihtsalt ma tunnen, et eestlases olemises on tegelikult lihtsalt nii palju rohkem kui see osa meist. Ma ei oska oma näppu sinna peale panna, mida ma täpselt mõtlen, kui ma mõtlen eestlaseks olemise peale. Võib-olla see on see looduslähedus või ikkagi need toidud, mis on nagu vahel nagu lihtsalt nii piinlikult basicud. Ja ma nii naudin seda. Võib-olla see on see, et nüüd kui ma olen nagu videoid teinud ja jaganud, siis ma olen nii tänulik, et nii paljud on mulle kirjutanud ja andnud nagu päris tõelist, päriselt oma hinge pannud sinna sisse, mitte mingi sul on lahedad videod, vaid nagu päriselt oleme nagu rääkinud. Ja ma olen lihtsalt
aru saanud, et me oleme siin lihtsalt täpselt samamoodi nagu igal pool mujal ilusad hinged, kes lihtsalt otsivad ilusaid asju. Ja see, et meid on nagu mingit pidi nii vähe, teeb selle kõik veel ägedamaks nagu. Piknikule. Oh my god, see linnulaul esiteks on siin ilus. Teiseks ma avastasin selle pargi oma kodu juures, just ma olen täna hommikul käisin arutamas, ma avastasin seal. Ma võtsin kaasa sooja vett, aga ma panin kummeli teepakki sinna sisse, nii et nagu siuke kummelivesi. Ja siis ma võtsin snäkke, porgandid ja hummuseleib. See saab hea olema. Ma leidsin ühe raamatu ja mul tekkis sellest kohe see tunne, et ma pean seda lugema, siis ma nii kaua otsisin, kus ta saab. Aga ühesõnaga lõpuks ma leidsin selle nimi on Remarkably Bright Creatures. See on väga head review'd ja ma annan teada, mis ma sellest arvan, kui ma selle läbi saan. Ja ma võtsin kaasa oma päeviku. Ma arvan, et mul tekib vajadus natukene journalida ja ma mõtteid kirja panna. Ja ma tegelikult ostsin endale täna uue päeviku ka, sest et mul on sellega kohe 3 kuud tehtud. Ja mul saab alati umbes 3 kuuga täpselt päevik täis. Nii et ma ostsin endale uue ja ma olen nii excited! Vihma hakkas täiega sadama. Ma ei tea, kas on kuulda, aga mul nagu on puu täpselt pea kohal, nii et ta sõidib veits ära. Ma olen ise nagu palju selle peale mõelnud siis, kui mul on mingi keerulisem perioodid, aga nagu mida see tähendab, et õppi ennast armastama, mida see, nagu kuidas sa seda päriselt teed. Ja mul tekkis praegu siuke mõte, et tegelikult see on suht lihtne mõista, kui sa lihtsalt, kui sa vaatad seda veits sama vaatevinkli läbi, et kuidas kas ideaalne partner sind armastaks või kuidas ideaalne vanem sind armastaks ja nagu see on siuke kombinatsioon neist mõlemast ja lihtsalt idee, mis mul praegu nagu tekkis või selline download oli see, et tähtis osa enesearmastusest on see, et sa räägid endaga hästi, on ju. See, et sa päriselt ütled endale, et ei, mul on hästi, et ma olen hoitud, ma olen armastatud, ma olen ilus, kõik on nagu fine, sa kordad endale neid asju, on ju. Mis on väga tähtis, mitte ainult 5 minutit hommikul peegli ees, vaid nagu läbi päeva ja läbi nädalate ja läbi kuude. Konstantselt kogu aeg see, kuidas sa endast räägid, on tähtis. Kui sul on partner, kes ütleb sulle 5 minutit hommikul, et ma armastan sind ja siis töö juures söögilauas räägid kellelegi teisele sinust hullu jama, siis sa hakkad selles kahtlema, saad aru. Kui sa mõtled, et sa teed iseendale samamoodi, siis sa ei saa ennast nagu usaldada, ehk siis sa pead konstantselt ja järjepidevalt näitama iseendale, et sa nagu räägid ennast hästi. Ja tegelikult see oligi mul nagu see point, et sa võid öelda, mida sa tahad. Keegi võib nagu öelda sulle kaua aega, et ma armastan sind, ma teeksin jaoks kõike, aga siis, kui su jaoks on päriselt vaja midagi teha, siis ei tee mitte midagi, siis on nagu see, et ma ei usalda su sõnu enam. Samamoodi on enda jaoks hästi tähtis. Seega samamoodi on hästi tähtis enda jaoks esiteks rääkida endaga hästi, teiseks rääkida endaga järjepidevalt kogu aeg hästi ja endast hästi ja teistel endast hästi ja samas ka toetada seda käitumismustritega. Teen enda jaoks neid asju, mida ma teeksin inimesele, mida ma armastan. Mida. Nagu words are very loud, aga actions speak louder than words. Endaga suhtlemisel ma ei taha neid nagu sõnuga maha teha, sest see, kus endast räägid, on tegelikult nagu väga paljud asjad arus. See, mida päriselt teed, on ikkagi tohutult tähtis. Ma tunnen, et mul saab kogu aeg tühjaks, aga mu sõnum on see, et lase endal vahel olla ja ma tunnen, et meil on nagu nii suur pressure kogu aeg asju teha ja olla täiega see, et nagu mingi hustle queen, aga reaalselt on see, et kui sa oled rämme väsinud, päriselt olen su keha on väsinud, siis kõige produktiivsem asi, mis sa teha saad, on see, et lihtsalt lasta endal olla ja tihti nagu võlu peitub selles, kui sa lased endal lihtsalt olla. Kui sa lased lahti sellest ootusest ja eeldusest, et sa pead kogu aeg olema on top of your game, sa ei pea ja just embrace'id neid hetki, kus sa oled nagu elad vaikselt ja neid perioode, kus sa teedki 2 lõunaainakut päevas või kogu päeval sul üks suur lõunaaainak ja teedki lihtsalt vähe. Kogu aeg ei pea igale poole jõudma ja kogu aeg ei pea kõik olema. Ja ma arvan, et meie ühiskonnas on hästi keeruline asi, mida õppida, aga see on kõige võimsam asi, mis sa teha saad. Kui sa lased endal mitte olla, siis sul tekib päris motivatsioon, et olla. Ja see on lahe lihtsalt. Nagu ma ka mainisin, et mul on siuke tunne, et mul on selline sisemine talv, siis lasen endal olla ja lihtsalt nagu
full olen omaette ja olen rahulikult ja ütlen ilma mureta plaanidele ei, ma tean, et mul on seda vaja. Lähme. Jah. Stuudiooni. Kas sa magasid hästi? Kas sul oli tore lõunaina? Oi, kui ilus stretch! Wow, oi, kui ilus! Sõbrad, kes siin on? Ma loodan, et see on midagi enam-vähem kuulda, suht palju tuult on. Ma tahtsin ühe luuletuse ette lugeda tegelikult, see jõuab minuni läbi erinevate kanalite nagu mingi 5-6 korda juba. Ma näen seda iga kord, kui ma seda loen, siis ma olen lihtsalt mingi see on kuidagi nii ilus. Ma ei tea, mis selle juures, aga kuidagi kõidab ja kõnetab mind. Ma loen selle nüüd ette. Let July be July, and let August be August, and let yourself just be, even in the uncertainty. You don't have to fix everything, you don't have to solve everything, and you can still find peace and grow in the wild of changing things. Mulle lihtsalt nii meeldib see kuidagi, et see let July be July, and let August be August. Nagu, need on erinevad asjad, need on erinevad kuud, need on erinevad hetked. Kas ei saa nagu muuta neid? Obviously, nagu see kõik on nii loogiline, kõige suuremad tööd elus, ma arvan, et need ongi need hullud loogilised ja ongi need hullud basic, aga see ongi see point, sest need on kõige tähtsamad ja tegelikult ükskõik kui loogilised need on, siis me unustame need täiega tihti ära. Kui me teame, et me läheme laskma juulil olla juuli ja augustil olla august, see ei kõla eesti keeles üldse nii hästi, siis me ikka proovime neid kogu aeg millekski muuks muuta, suunata ja soovida. Olen viimasel ajal hästi palju mõelnud ja arutlenud identiteedi üle, et kes ma nagu olen. Ma arvan, et me kõik. Pigem on siis siuke tunne, et ma võitlen vastu nendele osadele minust, mis tegelikult on kuidagi minu mõttes vastandlikud, mis tegelikult ei pea olema vastandlikud. Aga minu nagu loos ja filtris, mis ma enda jaoks loonud on mingid osad minust nagu vastandlikud, ei saa koos eksisteerida, nii et ma olen nende vastu nagu võidelnud. Ja ma tunnen, et see kõige nagu nii-öelda rohkem päris osa minust või mingi core part of me on see, mis ma jagan nagu siin YouTube'is. See on see, kuidas ma tunnen, et ma nagu vestlen ja olen, kui ma tunnen ennast kõige paremini ja olen nii-öelda enda parimas seisundis. Aga samas mul on ka hästi palju teisi tahke. Sorry, Benji kadus ära vahepeal, ma pidin mingi ära jooksma ja ühesõnaga järgmine päev on. See identiteedi küsimus on minu jaoks nii huvitav. Ma tegelikult hakkasin lugema sellist raamatut nagu The Mountain is You. Äkki oli Brianna Wiest, ma ei tea, kuidas ta nime hääldatakse. Armastan seda, kuidas ta kirjutab ja seda, mida ta kirjutab, iga sõna on reaalne kuld. On väga palju ägedaid uusi mõtteid, aga on ka väga palju sükest nagu lihtsalt nagu mõtteid, mis valideerivad seda, mida ma juba ise nagu tundsin. Nagu kuidagi tahtsin, et keegi teine seda ka ütleks. Ja seal oli üks koht, mida ma tahaks täiega nagu otsa quote'ida, aga see raamat on mul kuskil eemal. Ma ei oska seda täpselt seda samamoodi edasi anda, aga point on selles, et me hakkame päriselt endaks muutuma siis, kui me aktsepteerime neid osi endast, mis meie arust on nagu vastandlikud ja ei saaks eksisteerida samas inimeses. Ja ma tunnen, et mul on sellega väga suur nagu katsumus olnud. Neid erinevaid osi, mis minu arust nagu ongi üksteisega vastandlikud, ei saa ühes inimeses olla, aga aktsepteerin, et need on minus, et see mitte ainult, et need on minus, vaid et see on ka okei. Ja see teebki minust minu, sest jah, mu peas on nagu sellest kuvandid või mingid kastid, kuhu ma tahan nagu nii ennast kui teisi inimesi panna. Ja ma naudin väga, kui teised inimesed sellest välja tulevad. Arvan, et mul lemmikasi on see, kui ma näen inimest, kes nagu ei mahu mingisse kasti, see lihtsalt on mu jaoks nii oddly satisfying, aga ma kuidagi endale ei lase sellest kastist välja minna ja ma tahan ennast kogu aeg kuhugi kasti toppida ja ma tunnen, et kui ma sealt välja lähen, siis ma ei ole aktsepteeritud ja vastu võetud mingit pidi. Aga ma olen jänelik, ma seda endale teadvustan ja saan aru, et see teebki minust minu. Et jah, mul on see pool minust, kes ma tunnen, et on hästi siuke pehme, spirituaalne. Ma ei tea, lihtsalt hea ja armastust täis ja sellist nagu wholesome siirast armastust.
aga minus on ka selline protestilik pool, minus on ka selline sensuaalne pool, minus on nii palju rohkem kui ainult see üks asi, vaata. Ja vahel ma olengi tundnud, et kui ma näitan ainult seda ühte osa endast, aga ma näitan ka seda teist, kas see siis canceldab nagu selle esimese osa ja ilmselt see ei ole nii, aga lihtsalt jah, kuna see on see mingi kast, kuhu ma tahan ennast sinna sisse panna, ühesõnaga see on tekitanud palju eksistentsiaalseid kriise. Ja nagu ma rääkisin enne, siis ma olen hakanud nii nautima seda nagu eestlaslikku osa endast ja nüüd ma tunnen veel eriti suurt sidet ja armastust nagu Saaremaa vastu. Kõige ilusam asi üldse ja ma nagu nii armastan seda loodust ja seda, ma ei tea, kogu asja siin lihtsalt nii palju rohkem kui kunagi varem. Ühtepidi ma tahaks kolida Saaremaale, teistpidi tahaks kolida Itaaliasse. Aga võt Tallinnas ma olla ei taha. ei, või noh. Aga ma arvan, et mitte keegi ultimately ei tea nagu kõike ja on täpselt samamoodi nagu kriisis ja otsivad ennast kogu aeg nagu. Ja et see ei ole midagi, mida karta, vaid see on just midagi, mida avastada ja nagu see, et me kogu aeg proovime ennast defineerida, kuigi tegelikult ma arvan, et me reaalselt ei saa ennast defineerida. Või siis ongi elu point lihtsalt defineerida ennast uuesti, nii kaua, kuni lõpuks me oleme midagi nii spetsiifilist, mis keegi teine ei ole. Aga jah, ma arvan, et see on midagi, millega kõik kogu aeg strugglevad. Ja ma arvan, et see tekitabki seda overwhelming tunne, et kui sa ei saa midagi defineerida, kui ma ei saa ennast panna kasti ja täielikult kontrollida ja nagu panna listina kirja täpselt seda, mis ma olen ja defineerida seda nagu täielikult ära. See tekitab nagu veits paanikat. Aga ma arvan, et kogu selle asja point siin elus ongi lihtsalt see, et me peame selles paanikas ja teadmatuses rahu leidma ja komfortit leidma ja ikkagi nautima. See on minu poolt praeguseks kõik. Aitäh sulle, aitäh, et sa seda videot vaatasid, aitäh, et sa siin oled. Ma saadan sulle hästi palju armastust ja soojust ja näeme juba hästi varsti. Ciao!